haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum, şimdiki daqqağa böyle malümat. Turistik mevsim, yollar qurulması ve koronavirus, Sergey Aksönov Millet telekanalında esas meseleler aqta söz yürsetti. Hatıra işareti olaraq uçurılğan ava topları, Aqmescitte Beslan faciası aqqında hatırladılar. Sudaqta Tavrida art-festivali bütün Rusiyeden çoqtan-çoq yaşlarını topladı. Kurort mevsiminiñ ilk neticeleri, yollar qurulması, koronavirusnen bağlı vaziyet ve başqa mevzular aqqında Sergey Aksönov Otkrıtıy razgovor, yani Açıq subet adlı programmasınıñ canlı efirinde tarif etti. Qırım yolbaşçısı eñ aktual suallerge cevap berdi, tafsilâtlıca mühbirimiz Ayşe Şulakova tarif ete. Kamera, ışıq ve sesniñ doğrutıluvı, Millet telekanalınıñ studiyasında canlı yayınğa azırlanalar. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov ile eñ aktual mevzular aqqında açıq subet beklenile. V studii glava Respubliki Krım Sergey Aksönov. Mı vas privetstvuem. Programma turizm mevzusından başlandı. Sergey Aksönov aytqanına köre, kurort mevsimi evelki rekordlardan aştı. Yaznıñ eki ayı devamında Qırımda üç buçuq million turist raatlandı. Понятно, что здесь это вызов нашей системе курортной, соответственно, это вызов всем объектам размещения. К сожалению, было достаточно большое количество жалоб на стоимость проживания, на стоимость питания, то есть были случаи завышения стоимости, причем кратно и неадекватно. Но надеемся, что все равно э, в общих чертах, если оценивать ситуацию, то курортный сезон состоялся. Kelecek sene akimiyet qanunsız mini-otellerniñ işlerini teşkerip başlaycaq. İş adamları bergilerge imtiyazlar resmiyleştirmeleri içün keçici devir olacaq. Будет какой-то переходный период, я не знаю, там 3-5 лет, но тем не менее всем надо входить в легальное поле. В дальнейшем работать просто так, там, иметь на берегу оранжерею какой-то или там э, павильон какой-то, климатопавильон, как модно там делать, а на самом деле использовать под гостиницу, не иметь ни очистных ничего, ну, мы будем принимать меры, все равно работать таким учреждением, ну, в принципе, не дадим. Это бьет по репутации всех и республики и так далее. Qırım yolbaşçısı haber etti ki, akimiyet müessiselerniñ işine sıñırlanuvlar kirsetmege planlaştırmay, tek qanun bozucılarnı cezalamağa ve qapatmağa niyet bar. Bücet qurucılıqları da evelki kibi devam ete, mektepler de distantsion oquvğa qaytmacaq. Oquv mevsimi adiy şekilde keçe. Bu yılı Qırımda 13 yañı bala bağçası ve üç mektep açıldı. Мы планируем до конца 2022 года реализовать и построить более 145 детских садов, реконструировать это все вместе, там реконструкция, капитальный ремонт, э, где-то общей емкостью более 24 тысяч мест детские сады, ну и плюс 2800 за счет еще там э, частных учреждений и за счет моментов, связанных с дополнительным образованием, мы создадим э, мест в детских садах. Ну, то есть практически вот мы планируем, что к 1 января 2023 года, то есть очереди в детские сады по Республике Крым не будет. Canlı efirniñ soñunda Sergey Aksönov Millet telekanalınıñ hadimlerini beş yıllıq yubiley ile hayırladı. На мой взгляд, телеканал «Милет» сегодня это хорошо слаженный э, коллектив, организм, вот, который доказал свою жизнеспособность, честность и объективность. Так что хочу сказать телеканалу, что вам это первая пятилетка, то есть на самом деле таких пятилеток будет впереди еще очень много, я не сомневаюсь. Российский Крым всегда поддерживает, то есть не только национальные телеканалы, программы, то есть как бы, а и в принципе, то есть развитие журналистики объективной. На мой взгляд, сегодня наши журналисты видят, что никто в редакционную политику не вмешивается, и ну, вот мы с вами в эфире сидим, и вы знаете, что я вам не звоню по сюжетам, я не говорю, ставьте то-то или ставьте то-то. Не звонил никогда. Bundan ğayrı Qırım yolbaşçısı haber etti ki, cumhuriyetke munitsipal yollar tamir etilüvine 20 milliard ruble ayırılacaq. 2021 senesi Aqmescit Kezlev Saraylı Qıyat trassasında işler yekünlenecek. Otkrıtıy razgovor adlı programmanıñ tolu yayınını telekanalımıznıñ saytında ve içtimaiy ağlardaki gruppalarda seyir etmege mümkün. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Ekinci cian cenki yekünlengen künü bugün Qırımda qayd ettiler ve qurbanlarnıñ hatırasını añdılar. Cumhuriyetniñ birinci şahısları, Aqmescit memuriyetiniñ vekilleri, veteranlar ve cemaatçılar ebediy ateşke çiçekler qoydılar ve elâk olğanlarnıñ hatırasını sükünet daqqasınen añdılar. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov ğalebe ve muabbetlik qazanğan veteranlarğa teşekkürler bildirdi. Знаковая дата. 3 сентября закончилась война, была Квантунская армия разгромлена. И опять же ценой жертв э, наших родных и близких. Это все было сделано э, руками советского народа. Ну, конечно, должны почтить память тех, кто ушел из жизни раньше времени и ушел именно борясь за свободу и независимость нашего государства. Tamam bu kün 75 yıl evelsi Japon kapitulâtsiyası boyunca akt imzalandı. Esas rolni bu ğalebede Sovet Birligi oynadı. Bugün, sentâbrniñ üçünde, cenk yekünlengen künü ilk sefer qayd ettiler. Hatıra künü başqa vaqıtqa keçirüv aqta qanunnı Rusiye prezidenti Vladimir Putin bu sene aprel ayında imzaladı. Эта война была тяжелейшая, с очень тяжелыми, непредсказуемыми последствиями. Когда все решилось благоприятно, была одержана победа над злом. Aqmescitte Beslan faciasında elâk olğanlarnıñ hatırasını añdılar. Tibbiy akademiyanıñ azbarında yılda ötkerilgen tedbir keçirdi. O qara künniñ 16 yıllığına bağışlandı. Matem tedbirler Qırımnıñ er köşesinde keçti. Tafsilâtlar Naciye İsayevanıñ levhasında. Tibbiy akademiyanıñ üstünde Beslanda elâk olğanlarnıñ hatırasına beyaz ava topları köterile. Olar temiz, günasız balalarnıñ timsalidir. Şimaliy Osetiyanıñ faciası er kes içün umumiy oldı. Rusiye tarihında bu saife ebediy qara qalacaq. Все мы, каким мы разные не были, мы все творения Господа, и мы обязаны любить друг друга. Ведь любовь – это самое главное оружие против всего этого зла. Мы должны быть букетом, красивым букетом нашей страны. Sukünet daqqası ve elâk olğanlarnıñ ruhuna dua oquldı. Beslan balaları adlı aktsiya er yıl ötkerile. Подобные мероприятия – это своеобразная прививка, наверное, от той раковой опухоли, которая распространилась по всему миру. 2004 sene sentâbrniñ birinde yüz bergen vaqia bütün dünyanı şaşırtqan vaqia oldı. Beslan şeeriniñ birinci sanlı mektebinde keçken tantanalı birinci çañ bayramını silâlı kişiler bozdılar. Terroristler üç kün devamında sport zalı içinde biñden ziyade adamnı tuttılar. Локация выбрана не случайно, да, медицинский университет. Они э, пришли сюда и выбрали своим призванием в жизни заботу о людях, спасение жизни людей. Milletlerara işleri boyunca devlet komitetinde terrorizmge qarşı küreşüv kününe bağışlanğan toplaşuv keçti. Olar eminler, ekstremizmge yol bermemek içün birinci nevbette tolerantlıq ve biri-birine ürmet çizgilerini inkişaf ettirmek kerek. Halqlarnıñ milliy, medeniy ve diniy urf-adetlerini ürmet etmeli. Yarın cuma namazı vaqtında yarımadamıznıñ er bir camisinde elâk olğanlarnıñ ruhuna bağışlanğan dualar oqulacaq. Naciye İsayeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Ulu Vatan cenkiniñ veteranı, partizanı ve sayğılı Qırım sakinine Aleksandra Andreyevağa Aqmescitte bugün memorial tahta açıldı. Onı veteran yaşağan evde yerleştirdiler. Açıluv merasiminde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov iştirak etti. Tafsilâtlar levhamızda. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Ulu Vatan cenkiniñ veteranı Aleksandra Andreyevağa bağışlanğan memorial tahtadan ketenni tüşüre. Bu qadın yaşağan evniñ divarına çiçekler qoyalar. Kiçik ve arıq, amma küçlü tabiatlı Sergey Aksönov Aleksandra Andreyevanı tamam böyle hatırlay. O, partizan otrâdlarda cenkleşti, yaralandı, bütün cenkni keçti, soñki künlerinece ayatsever ve ğayretli kişi edi. Очень достойный, светлый человек, вот со стержнем, с таким, с хорошей с такой аурой, ну вот э, очень сильный человек была по духу. И вот э, что можно сказать? Вот после такого общения заряжаешься, знаете, как сам уже видишь перед собой, когда примеры героического прошлого, начинаешь по-другому на жизнь смотреть. Hatıra abidesi Turgeneva soqağındaki evniñ divarında yerleştirildi. Mında veteran soñki künlerinece yaşağan edi. Fiolent zavodınıñ hadimleri teşebbüsçiler oldılar. И вот все эти годы руководила э, организацией подпольщиков и партизан. И мы как-то сразу понравились друг другу, потому что и я, и она, мы патриотично, э, патриотичные люди, и мы понимали, какая беда была и какую беду мы смогли победить. Aleksandra Andreyeva cenkâver yararlıqlar içün Ulu Vatan ordeni, Qızıl Yıldız ordeni ve Cesaret içün kibi medallernen taqdirlengen edi. Em de oña Qırımnıñ şerefli sakini unvanı berilgen edi. Sultaniye İstakayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Ulu Vatan cenki yekünlegeni 75 yıl toldı. Qırımda buña bağışlanğan ğalebe diktesı keçirildi. Saraylı Qıyat köyünde Kontslager Krasnıy adlı memorial kompleks böyle meydanlarından biri oldı. Dikte devamında iştirakçiler arbiy devir ve sovet qaramanlarınıñ cesaretleri aqqında öz bilgilerini teşkerdiler. Bu aqta Güzel Mambetovanıñ levhası. Bugün ğalebe diktesini yazmağa kelgenler Mihail Isakovskiyniñ «Katюша» adlı meşur yırını hatırlamaq kerek ediler. Saraylı Qıyat köyündeki memorial kompleks meydanında 26 iştirakçi oldı. Yeva Prudnikova olardan biri. Dikteni endi eki yıldan berli yaza. Для меня эта акция очень важна, потому что каждый из нас должен помнить свою историческую память, помнить. историю нашей Родины. Ğalebe diktesini Rusiyeniñ 85 regionında 8000 meydanda yazalar. Dikteni em de online şekilde yazmaq mümkün. По всей Республике Крым практически на 200 площадках, если быть точным, 175 площадок проведения диктанта Победы на полуострове сегодня у нас одномоментно пишут данный диктант. Мы понимаем, что это порядка 5-7 тысяч участников диктанта. Ğalebe diktesi 25 sualden ibaret. 20 Ulu Vatan cenki tarihı aqqında umumiy bilgiler. Qalğan 5 sual regional arbiy mevzusına ait. Dikte yazılmasına 45 daqqa berile. Вот как человеку, написавшему этот тест, уже сегодня становится понятно, на что направлены были устремления организаторов, на то, чтобы подчеркнуть, что сколько бы ты ни интересовался историей, сколько бы ты ни изучал э, историю своего государства, все равно будут те страницы, которые на тебе, для тебя на эту минуту еще не открыты. Dikte devamında iştirakçiler arbiy devir ve sovet qaramanlarınıñ cesaretleri aqqında öz bilgilerini teşkerdiler. Neticede ğalipler belgilenecek ve olar hatıra bahşışlarnen taqdirlenecekler. Güzel Mambetova, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Ulu Ğalebeniñ 75 yıllığına bağışlağan Hatıra borcu, yani Долг памяти adlı sergi Tavrida Merkeziy müzeyinde taqdim ettiler. Bu cenk araştırıcınıñ közlerinen adlı leyhanıñ devamıdır. Leyha 2019 senesi bağışlağan edi. Hatıra borcu adlı sergi installâtsiya ğalebeniñ fiyatı aqqında ve cenki başlarından keçirgen qaramaniy insanlar aqqında fikir yürsetmege celp ete. Olardan biri Yuriy Fostenko, o 94 yaşında. İmkânı olğanı qadar iç bir arbiy sergini qaçırmamağa tırışa. Я до войны, еще молодой, конечно, был, занимался галереей Вазовского у Барсамова. Ressamlar birleşmesiniñ azası 1954 sene Samokiş adına Qırım bediy oquv yurtuna bitirdi. Şimdi Aqmescitte yaşay ve çalışa. Onıñ eserleri Ukraina, Rusiye ve diger memleketlerde müzey ve şahsiy kollektsiyalarında saqlanıla. Парад 41-го, парад 45-го и Знамя Победы. Serginiñ teşkilâtçıları Rusiyeniñ araştırıcı areketi adlı regional arbiy tarihiy cemiyetiniñ bölügidir. Regional bölükniñ reisi Vladimir Simonov ekspozitsiya keçirmek ğayesi oña ait. Композиции, созданные в каждой отдельно взятой витрине, призваны создать определенное настроение, некий создать образ эмоциональный, который заставляет нас о чем-то задуматься. Büyük resimler taqdim etilgen şeylerniñ manasını quvetleştireler. Elâk ve ğayıp olğanlarnıñ cedvelleri ğalebe nasıl qazanılğan aqqında hatırlata. Ekspozitsiya üç bölükten ibaret. Sultaniye Bakal, Marina Solovyeva, Said Vliyayev, Millet içün. Bağçasaray rayonınıñ Kökköz köyünde 100 yerlik modul bala bağçası açıldı. Mektepten evel müessisede 20-den ziyade hadim çalışacaq. Şimdi 4 gruppağa balalar qabul etile. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Yañı mektepten evel müessise Sokolenok dep adlana. Bala bağçasını 2019 sene qurıp başladılar. 2020 seneniñ avgust ayında ise litsenziya elde etildi. Детский сад подготовлен полностью, укомплектован мебелью, посудой, дидактическим материалом. Набраны педагоги, подготовлена документация и ждем с нетерпением деток. Umumen dört gruppa, yasli, orta, üyken ve azırlanuv. Bağçada 20-den ziyade hadim çalışacaq. Er şey balalarğa kelişe. Sanuzeller, kiçik bala rakovinaları ve şahsiy bezler içün raflar. Böyle odalarğa kirgeninen balalıqqa qaytmağa isteysiñ. Parlaq tüsler ve oyuncaqlar çoqluğı celp ete. Sağlıq aqqında da unutmaylar. Bir künde üç kere retsirkulâtsiya keçirile. Ведем здесь температурный режим обязательно. Tibbiyet hanesi de kerekli şeylernen donatılğan. İlâclar içün buzdolap, qalğan şeyler içün raflar. Er şey yerli yerinde. А это кабинет считается как бы приемным кабинетом. Ну, если маленький ребенок там где-то упал, ушибся, чтобы здесь его просто обработать. Bala bağçanıñ qurulmasına aman-aman 50 million ruble masraf etildi. Paralarnı cumhuriy bücetten ayırdılar. Ну а для детей это новый мир. Bala bağçasınıñ açıluvında Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov bulundı. Umumen bala müessisesini begendi, amma qaydlar da oldı. Bala bağçası qoralanmağan. Первый э, детский садик, который мы такой встречаем, по каким-то соображениям в смету он не попал. Мы сейчас это от- откорректируем, поговорим с министром, чтобы в ближайшие финансовые планы обязательно это включили. Мы этот недостаток убрали, чтобы этот проект был как бы зап- завершен. Şimdi bala bağçağa kenceler qabul etile. Mında Kökköz, Ğavr, Tatar Osman, Mahuldür ve Özenbaş köyleriniñ kiçik sakinleri qatnacaqlar. Safiye Şukurova, Sevilya Memetova, Asan İbragimov, Millet içün. Canköyde tibbiy yardımnıñ keyfiyeti yüksekçe olacaq. Merkeziy rayon hastahanede kapital tamirat başlandı. Poliklinikada işler bu yılnıñ soñunace yekünlenecek, hastahanede ise, 2024 senesi. Qalğan tafsilâtlar Güzel Mambetovadan. Natalya Çugayeva, nevrolog ekim. Tecribesi büyük. Canköy hastahanesinde endi 19 yıl çalışa. Tamir etilgen bina zemaneviy tehnikanen donatılacağına quvana. Onıñ yardımınen hastahalarnı baqmaq ve tedaviylemek yengilce olur. Существует стандарт оснащения неврологического отделения с учетом площадей, оборудования, коек. И частично мы получаем оборудование, но ждем обновления именно площадей, возможности расширения отделения. Hastahanede pencere bloklarını deñiştirilecekler, taban tertipke ketirilecek, santehnika deñiştirilecek, yañı donatma yerleştirilecek. Hastahaneniñ daa bir ğururı bu kardiologiya bölügidir. Yürek-damar hastalıqlarğa qarşı küreş programması amelge keçirilüvi çerçivesinde tibbiy müessisede unikal donatma peyda olacaq. Bu sebepten tibbiyetniñ keyfiyeti bir qaç kerege yükselecek. В 24 году нам обещают поставить ангиограф. Прибор, который будет помогать решать проблемы стентирования, аортокоронарного шунтирования. Это очень важно для снижения риска смерти больных сосудистыми заболеваниями. Hastahaneniñ er yıllıq tamiratı muntazam sürette keçirile. Amma böyle miqyaslı yañılanuv bu yerde iç olmağan edi. Государственным бюджетом учреждений здравоохранения Республики Крым проводится ряд ремонтных работ. Работы в разгаре. Первое идет ремонт поликлиники с переходом называется. Следующее – замена окон, ремонт фасада. Canköy merkeziy rayon hastahanesinde kapital tamirat devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı maqsatlı programma amelge keçirilüvi çerçivesinde keçirile. Bu maqsatlarğa 125 million ruble ayırıldı. Bu donatma ve mebel ile. Güzel Mambetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde sportnen oğraşmaq içün yañı meydan açıldı. Onı köy territoriyalarınıñ kompleks inkişafı adlı programma çerçivesinde qurdılar. Çoq funktsional sport meydanı endi birinci sportçılarnı qabul etmege azır. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Yañı trenajörlar, basketbol alqaları, futbol qapuları. Meydanda kerekli er şey bar. Yaş sportçılarnıñ oñaytlığı ve havfsızlığı içün mahsus qaplama işletildi. Sportiv meydannıñ açıluvını yaqın yerleşken evlerniñ sakinleri ve qomşu köylerniñ talebeleri ziyaret ettiler. Kiçik seyirciler içün sevimli qaramanlar iştiragınen meraqlı eglence programma azırlandı. Площадка, конечно, очень хорошая. Мы не ожидали, что она будет в таких масштабах, что настолько будет все организовано, все закрыто, продумано, безопасно. У меня двое детей, и с удовольствием будем приходить сюда и гулять с детьми. Köy territoriyasınıñ kompleks inkişafı adlı federal programma çerçivesinde Aqmescit rayonında 55 leyha amelge keçirildi. Bala meydanları, raatlıq zonaları, parklar ve piyadeler yolçıqları qurulacaq ve rekonstruktsiya etilecek. На сегодняшний день по всему району открываются детские спортивные площадки. Уже 13 штук установлено, еще будет устанавливаться в течение месяца. Еще 15 площадок дополнительно будут уже детские площадки. Meydan qurulması içün 2 million ruble ayırıldı. Kelecek afta Saraylı Qıyatta daa bir böyle meydan açılacaq. Umumen Aqmescit rayonında bu programmanıñ obyektlerine 45 million ruble masraf etildi. София Шукурова, Илья Кутузов, Рафаэль Вахидов, Millet içün. Tavrida Art bütün memlekette toplanğan 2000 iştirakçi içün öz qapularını açtı. Tedbirniñ programmasında master-klasslar, fleşmoblar, kino körsetilüvleri, gece şouları ve zemaneviy sanat sergileri. Festival sentâbrniñ 6-sınace devam etecek. Bu tılsımlı müitke dalğanlar arasında bizim mühbirlerimiz de oldı. Küneşniñ küz şavlelerinen zevqlanıp Aleksandra Samofalova cenübiy şarqiy yalı kenarında foto çeke. O dostunen beraber Tavrida Art festivaline keldi. Ayta ki, bu unutılmaz 5 künni faal şekilde keçirmege niyetlene. Я бы хотела посетить мастер-классы, посмотреть концерты и просто понаслаждаться тем, этой атмосферой, которая здесь царит, пообщаться с людьми, с яркими, узнать что-то новое для себя получить. Küz mevsiminiñ esas vaqiasına 2000 yaş toplandı, bu medeniyet ve sanat erbapları, Tavrida art-klasteriniñ rezidentleri ve kreativ toplulıqlarnıñ vekilleri. Bu yerde er bir adam begengen işinen oğraşa bile. Четыре, пошли! Два, каждому по два. Eñ esası vezinni duymaq, çünki cembe çalğı aleti muzıkanı tez ve yengil yarata, dey davulcı Leonid Kornilov. У людей отлично все получается, мы вместе создаем ритмы вот с помощью вот этого прекрасного барабана и не только, еще используем тамбурины, маракасы. И участники, вот не, не умея играть, буквально за 5-7 минут у них получается уже играть общий ритм. Они слышат друг друга, прям чувствуют общий ритм, и получается все весело, главное, эмоционально и задорно. Hip-hop ve cem aveskârları drayv dalğasını is eteler, memnüniyet ile oynaylar, ne ğalipler, ne de akemler bar, yalıñız muzıka ve vezin. Bu yerde keçirilgen er bir kün unutılmaz. Programma çoqça yönelişlerni qaplap almaq maqsadınen qurulğan, fleşmoblar, sanalaştırılğan ve tsirk temaşaları, kino kösterilüvleri, zemaneviy sanat sergileri ve çeşit kiyimlerde gece yürüşleri. Tavrida Art festivalinde bir kimseniñ canı sıqılmaz. Tavrida Art forumı Qırımda ilk sefer 2015 senesi keçirildi. Keçken seneden berli tedbir Sudaqqa yaqın yerde keçirile. Kapsel körfezinde yavaş-yavaş Tavrida Art rezidentsiyası qurula. Bu komplekste kapital binalar olacaq, bu al tedbirni bir qaç yıldan soñ çeşit mevsimlerde keçirmege imkân berecek. Sultaniye İstakayeva, Sevilâ Memetova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Şimdiki daqiqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.